Oras marihita saluhuna. Hata di bata dihita sadarion tan surat di sada Korintus 2 ayat itu. Habis sukon di bata dota hina simo jalan abuni. Naung di paujak di bata ian sian mula ni mulana bain hasang apurta. Tetapi yang kami beritakan ialah hikmat Allah yang tersembunyi dan rahasia, yang sebelum dunia dijadikan telah disediakan Allah bagi kemuliaan kita. Demikianlah firman Tuhan. Di hamuna donga sahapur siang dikecap apostelido sikap doh cara berpikir nasida markiti pardohan. Ai hao todo hata nataringot tisilangi dirokani akan lahumago. Alai habubuon di debatari di hita nadapot maluwao. Ido nataida ibitu sada ayat 11. Klaus ido nanay ido tadi bagasat turpukon Kristus natar silang ido hujami tahu kami. Alai pergasipan doy halat jahudi jala hao to di hakasi pilibi mono dibuka apostel Paulus pardohani di bagasan tubuh markiti hata jalai doha tuau di hami dijuru ni pardohanon namar lapatan di nunga manang 3 ali ido ibana somoni penegasan mga sahon jalamar haroroas yang penutur ni todi doi mangalehon dohok macami tahun nang pinatok khasna tunasida sada bangso na menoncol iya hal Korintus ima nagirgir menilai nagirgir mamuteni somor rumang ni hajol maon marhite akka habisukon ni portibion dohot hamalon ni portibion namalo makatay saya dipakai nasi dari lahu mamuteni akka apostol nang akka na asli alay maghutol apostol Paulus di bagasat 70 tahun saluhuday marharoruan siya kabisukon ni portibion din masarakas do parasingan ni para binoto pangatusion na siya todi di mata. Gariada tahidi guari apostelido na sida. Ima jolma na somananda. Jolma na di portibion na so mungkin doi ima. Majalo. Namargoar haposyaw namargoar taringon tu sidagi. Ay di hautod doi ipangatusyon ni bangso. Di paranohon apostol Paulus tutaringon tu silang iido gabe sada ima si tuhuni tuputong namarlapatan asa perbedaan ni habisukon na siya portinyo do habisukon na siya di batado na naing dohonon ni tubukote baru kilo na masebal ka di obason ima na taida. Dito nga tonga ni Portillo say, dito nga tonga ni Portillo. Diyak ka alay kahamajuon, tarlumobi ma di pakorhon ni kapitalisme. Buido yota aka gerakan-gerakan. Buido taida rupani aka habisuon na di Portillo. Gaya baik kegersangan nilai di partotion ng nilai sosial ni hajol maon dan nama ralo habisukoni dan nama ralo parbinotoni dan nama ralo ima kecanggihan teknologi di partiken wai alai ko berengot tadi pakyot tame gabi sada habisukon laho memberitakan nalok ni si Paulus ima haujahan di Kristus. Asa nampak kota do media sosial somong perkembangan di zaman somong dipartikin na sorare teida ima luar biasa hamajuon dohot habisukon na teida
baik dari generasi muda nuai saat kita idot tamain songon naidok itu putong, dan kami memberitakan hikmat Allah yang tersembunyi, dan itu adalah yang mau disampaikan menjadi hikmat Tuhan. Sebab apapun yang ada di dunia ini, sepintar-pintarnya dunia ini, itulah sebodoh-bodohnya dari Allah. Tetapi kita akan memakai hikmat, dan kita pakailah kemajuan teknologi dan akademis dan kepintaran-kepintaran manusia untuk sujud dan berserah hanya kepada Tuhan. Dan biarlah media, kecanggihan dan teknologi kita pakai menjadi menyenangkan dan kemuliaan nama Tuhan. Amin. Mau lihat ma ali Tuhan di mata. Ito nga to maniportiyo Tuhan. Iliyo ko habisuhon Tuhan di jolma. Alay asa unang Tuhan. Makasaw kami suni portiyo kami. Ay hautodo Tuhan. Silangi di rohan yak kalamago. Hautodo Tuhan hatami di rohan yak ka. Nasubanada. Ito nga Tuhan. Nain maiyon nami malakite. Kecanggihan yak teknologi ng medini partikyono. Gabi mabayin, plus biro ka paso-paso. Tulungan namin Diyan na. Ang mga Tuhan. Amin.